Bonsoir, bonsoir et bienvenue. On va voir une séance de production de l'écrit اللي موجودة في الصفحة 196. Et c'est une séance de consolidation. Alors on va voir la première question. Nous avons je complète. عندنا هنايا واحد الباراغراف اللي خاصينو des expressions. نحاولوا نكملوه وهذا الشيء c'est très très facile. Alors je m'appelle غنكتبو هنا السمية ديالنا. D'accord. Et moi, je vais écrire le nom de Afaw اللي هو موجود كاين في الصور اللي كاينه في الأسفل. D'accord. Alors, je m'appelle Afaw. Je suis en. Alors, on va écrire ici la classe. 6e année. Primaire. J'aime voyager à نكتبو هنايا شي مدينة كل واحد يكتب المدينة اللي تعجبو. داكور جو في écrire طنجة. Pendant mes vacances خلال العطل ديالي غادي نقول هنايا لا بروميير اكتيفيتي اسمو هو النشاط الأول اللي كيدير هاد أفاو باغ اكزومبل فاش كيكون في طنجة. Eh bien, à Tanger, je vais à la plage. La plage de Malabata, par exemple. Et d'autres activités les mumkini dir Tanja. Je me balade. Sur la corniche. ديال طنجة. Voilà. Sur la corniche. J'ai visité et quoi. D'accord. Alors هنا نكتبوا واحد جوج ديال البلايص اللي ممكن يزور أفاو باغ اكزومبل فاش يكون في طنجة. Alors j'ai visité باغ اكزومبل هنايا اش نكتبوا شي حاجة اللي معروفة بزاف في طنجة. Voilà, j'ai visité la grotte d'Hercule. Voilà, Hercule, نعاود نكتبها هنايا. مبقاليش البلاصة مزيان فاش نكتبها. داكور, Hercule. Voilà, مغارة هرقل. Et le café حفا. Le café الحفا واحد القهوة مشهورة بزاف في طنجة اللي كتطلع على البحر. واحد المشهد رائع جدا. Alors c'était formidable. Voilà. ممكن نزيدو واحد l'expression اخر واحد بحال هذا. نديرو واحد لا برودكسيون واحده اخرى بحال هذه. نديروها باغ اكزومبل على مدينة فاس. داكوغ. بون نكتبو لا ميم شوز هنايا افاو. Mais ممكن نتوما تكتبوا السمية ديالكم. Je m'appelle Afaw. Je suis en 6e année primaire. J'aime voyager à Fès. Pendant mes vacances, je sillonne l'ancienne Médina le jour et je me balade au boulevard Hassan II la nuit. J'ai visité la mosquée Al-Qarawiyyin et Jnan Sbil. C'était impeccable. Très bien. Alors, pendant mes vacances, je sillonne l'ancienne Médina. يعني كيبقى يتسارى في المدينة القديمة. الطلعة الكبيرة، الطلعة الصغيرة, etc. الرصيف، البطحة, etc. Voilà. Bon, je me balade au boulevard هادشي في النهار, mais la nuit, je me balade au boulevard Hassan II. Très bien, le boulevard اللي كاين من لافياط حدا فلورنس, etc. Voilà. J'ai visité la mosquée Al-Qarawiyyin et Jnan Sbil pour ce qu'on peut visiter à Fès. كاين بزاف ما يمكن يتقال هنايا. داكور. peut-être نكتبو المدرسة بوعنانية. فوالا نكتبو alors بزاف كاين ما يتقال Fès. la musée البطحة par exemple. voilà. Eh bien, la deuxième situation اللي عندنا في هاد الصفحة هادي dimanche dernier.
هاد الحد الاخر هذا عفاو a visité le parc zoologique de Rabat. À partir de ces photos j'ai décrit. اذا الحد الاخر او الحد الاخير عفاو مشى زار حديقه الحيوانات في الرباط. داكوغ. الوغ انطلاقا من هاد الصور اللي كاينه هادي جو ديكري نكتب نوصف هاد الوليد هو عفاو. تري بيان. نوصف لي زانيمو دو بارك، نوصف الحيوانات ديال هاد الحديقة. جيماجين لي سونتيمون دو سو غارسون دورون سيت فيزيت. وما ننساش باش شوية ندير واحد نكتب شي حاجة على لي سونتيمون ديال أفاو في هاد الزيارة ديالو لحديقة الحيوانات. ألوغ لو تيتر اللي غنعطيو لهاد التكست هذا هو أفاو أوزو. Afao est un jeune garçon très poli. Il est amoureux de la nature. Dimanche dernier, il a visité le parc zoologique de Rabat. Elle dépasse le portail du zoo à la hâte pour aller voir les éléphants. Il les trouve vraiment gros et il semble calme. Puis, elle a vu elle a vu la girafe avec son long cou et les rhinocéros avec leurs cornes mythiques. Elle a vu aussi les lions, les tigres, les loups, mais elle a beaucoup aimé les oiseaux, comme les perroquets, les flamants roses et les aigles, car ils ne font pas peur comme les grosses bêtes. C'était une journée formidable. Eh bien, تحدثنا هنا على واحد شوية الوصف على أفاو. un jeune استعملنا des adjectifs. un jeune garçon très poli. وقلنا il est amoureux de la nature كيحب الطبيعة. dimanche dernier, oui, elle a visité le parc zoologique, très bien. Elle dépasse le portail à la hâte pour aller voir les éléphants. واحد شوية د الوصف على les éléphants. Il les trouve vraiment gros. فاش شافهم فوالا بانوا له فريمون بلي راهم حيوانات ضخمة. il semble calme وكيبان انها حيوانات هادئة. Puis il a vu la girafe وشاف حتى الزرافة avec son long cou بعنقها طويل. très bien. et les rhinocéros وحيد القرن avec leur corne mythique بهذاك القرن ديالها الخرافي أو لا الأسطوري. il a vu les lions. شاف أيضا الأسود النمور والذئاب. mais il a beaucoup aimé les oiseaux comme les perroquets, les flamants roses et les aigles. ولكن اللي حب بزاف وعجبو بزاف هو الطيور بحال الببغاوات و لو فلامون روز و لو فلامون روز سميتو النحام. وي النحام الوردي. et les aigles والنسور. car ils ne font pas peur. لحقاش هاد الطيور هادي ما كتخوفش بحال لي غروس بيت بحال ديك الوحوش الضخمه اللي هي النمور والفيله والاسود اتسيتيرا. سيتي اون جورني فورميدابل. هذا كان واحد النهار رائع جدا. سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفاده صادقا. كنتمنى لكم الاستفاده. au revoir. oiseaux comme les perroquets, les flamants roses et les aigles. ولكن اللي حب بزاف وعجبو بزاف هو الطيور بحال الببغاوات والفلامون روز لو فلامون روز سميتو النحام. وي النحام الوردي. et les aigles والنسور. car ils ne font pas peur.
لحقاش هاد الطيور هادي ما كتخوفش بحال لي غروس بيت، بحال ديك الوحوش الضخمة اللي هي النمور والفيلة والأسود اتسيتيرا. سيتي اون جورني فورميدابل. هذاك كان واحد النهار رائع جدا. سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفادة صادقا، كنتمنى لكم الاستفادة. au revoir.